Karbing long Thomas Council along Inut Sarmar Klembang pu helbar kru Inut nimsopi aphan chongthui dat. Lakhain ko rahini suru pothar APSLC atumpen pharangki amai kangnipon. Upper Dahiri Youth Atumpent MEC Research Stock Biaphan ke Churu ke Pajirpon. Karbinglong Thomas Council alongs Fawasai Ki Klembang pu Inut Helbert Crow pupent Inut nimsopi aphan ka chongthui det pu alam apu thakpent nimsopi pen pharangki amai kangnipon. Labangso pharangki amai along nimsopi pen ke pachini pon atengki. Lapen lapu nat Helbert Crow pen hilepen stami ke ther ke hapen ke dukok ajoksi jingki dunang kok loputa nimsopi pen pharangki athengno ningje pontu. Lapen helbar group and same nogoh along mestame kormirit stami alang litum alut stock pon elu pusi nimsopi pen ningje pontu lancho te kalilang lapunat helbar group and same usu kuchupat hista batai dolo boyfit stami lapunat helbar group abang labang dowai pachu bor idet pen labang su usu pan panta pahingnu nangkok mate cewar nangkok lu busi herangke thingnu ningje pon lapen nona mata helbar group and usu kuchupat hi chiklo jon thomra chiklo e beng an dolo puta ningje pontu kan lone nilitum kaching kitang penan sorting bons terminal mage helbert crow abang kenangan elu puniki pudera jok sai jok je penilitum police along sami lam hoi pidam nang koklo pusi nimsopi pen pharang ke thing ningje pon ki hang nang ko ga theke lahan lo council inut aphau herbert crow amen alang li ken ni choro ning kam ner keblo kaching kitang angbong alang lini lihem bang po hilipen ng hair ng hapo lapen relation do bo angke lapen usul patje mata sekom lo ako lang liti nilipan ken medicine ng tidak penting na patlobo kilala bang kom angke nona bang ta iklojon kombai diang ko patje report ke lahen lo ho labang doctor report lo labang ke ultrasound report lo angke non alang bang ke ni nilipan alang nang en elo si alang kaningji angke uso do kok pe na pi alang nang en elo buke nilita ning oile nilin patumi digalom si alang pan FIR pitet lo ninang kok lo alang nang en ilo pamat kasi FIR alo bangke yudi long dolo lahen lo FIR alo bangke plus laso aprang alang pen nogam high court along nili tum court merit dam do nila so court alo study dun depin pensi suhi bang mari dun derlo nona bangke alang pan nipan ni duk nang kang hoy nangan ilupu nipan hanti nang bibe nang ether nang ke happen lok si elang nipan physical relation do pen non usu nang bikok pen ap elang nipan nangan ilupu bangke chok chilo alang pan FIR PL lo police tum arrest vek nang po la solam apu thak la FIR pi det apu thak police bang arrest vek nang po la so fancy ni chuningri lo rat tum hanta police tum hanta media tumanta lapen labangso nimsopi apunu pen pharangke thingnu ke ningje pon ki helbert crow aphan nep ingnang pon si sodak pen lapen ahok pet kang sai longwek nangji lapen labangso kang sai ke longji aphan karbinglo Thomas Council CM Dr Turhang Mustami nang chirap men situ dun thapasi chuning ripon lapen mu aprang jong sik labangso nimsopi pineke sung phodet lepong te helbert crow adai che enangji puta labangso nimsopi apunu pharangke thingnu ningje pontu pini la so kaningje ke hawlo la lang li nili ga sopi lo se lang li phan ke majo ko cherap dun bang we lang li jangreng lo apia pota we lo hala abongta also aphume we de lake thang ta kam cho toino la se nili tum nili apunu him na me chuningri lo alang li la council aphau harvard kro phan ke alang tum da council la staff tum na me alang phan apu pasun bek ningi lapen alang li dak Dr. Tuliram Ronghang setame alang li harbat kro phan apu ben pasun je phan alang li
nili doktor tuliram lo hamada chuning ri lo la pen tim kar biang long atuma aphan me chuning ri lo la an halang li ni tum ke alang li phan ahok o lo bon li supi aphan la nili ka supi phan ko che lang bon ko se alang tumana din ta purun de nili tum lang li phan ke li tum pu dakle bang ta thang ta che gung de the de ham de alang li si wang po alang li si che pini dang nang chingki nang ye than po ya hok ni alang li ke enrek po la ke li kar biaron atang pen bang po bang the pen da bang pu se lang li tame chakang sidame non pinika asar pi dak ki thi hu se las la so do bang cholo la pen ke bang pin lo tha khobor birta ta ne pin lo la so ma se ni tum tame la FIR pinang kok lo arang li bang de ma se ni tum ta hojo ni de lo lang li pan chuning ri pen ni tum ke la mong sor mang ke lang li ji pon joy no lang li ji pa chorong de lo pot ni tum hengke lang di pertemuan thang alam dun delu se no bangke na lang jitu pompe de la pot la ke karbyang long la all social organization tum dame ni tum long na bachera bunji la alang li phan pera kang sai palong ja phan se ni tum ke chuning rilo la se la alang le tum la tim karbyang long pen doctor tuliram sar karbyang long CM dame la haya pera kang sai palong ja phan se ni tum dak nili apunu pe name baten de tum bongrong aso pe name alang de phan tumhale chuning ri lo analam non la nili supi mate nili ga supi alang li jong se la non aprang gawang ini pina jong se alang li keklang det lote alang li Harvard Crow alang li council of how Harvard Crow alang li adai chen bek nang lage nilo supi nili ga supi jong se pina keklang det lote ni tum ke alang li phan ko anone ini ke alang li nili supi tum han hok pe se use jibon hok pe se mathai jibon ko se lang le kai phang se mathai ji ko lang li lam cha ka teng ben son se la bo bon bu ni tum ke anone ni ke din ta pini ya ni an ke lang ya ke sung se pa phorang lo nili ga supi phan bang ke la nili supi ya phan ke alang Harvard ko ni kaman ben ke ther ke happen to no la se la nili supi jong se nona aprang along pina ke sung ke boy do ko pulote lang Harvard ko adai chen ben ning lage kedam tang jangmi ne pa enkore troxy ani lakha enkore hini suru pathar consensi ki parlu japra han sek rong along ap HLC atum pen phrangke amai ingni pon labangso phrangke amai along alang li tum pen ke pachini pon atengke kedam tang ani japra langso culture complex along BJP atum pen maik padu pon ahut ap HLC kende hala presiden constituency presidency alang li phan alang li claim pupusi alang li phan si pa claim toilo bonta alang li ke claim bank ke ulta si claim ro mane alang li ke APHLC lo pubom setame arlo bank ke alang li BJP kam si claim ro jola posana ya amasi APHLC a candidate ke PV de dia phan si alang li claim bom pu bank ke pulo APHLC ke nitum ke claim bom lo pusi bom seta nitum central committee la pena ko la LA bogajan LA committee atum anta alang li phan pu bom lo je claim payment la pen dam pameno la ke khai aphan alama pot la ke APHLC ke la ke claim payment nagi usi nitum pu bom lo bonta claim payment lo si pu bom seta me alang li ke la arlo bank ke kene BJP akam si agency claim thuro la puyo amani tumta alang li phan ma tha elo amasi thangda puge pupe delo seta mu ang thek long po ame thang si mo dak pen dam yi itum dak pen plung nai patani tum pupe epen nang phan dak pen damoi patani tum pupe lake ame thang aninga hang si alang li hop na dunjui pe posi dunjui ma pulo tangte alang li la candidate pen ayoine si ki dun pima pulo te bapuram terang phan APHLC a candidate dak suru pathar pen pide apot la pen local kandidat apot busi alang like aning chipiti lasi niliphan APHLC nilike ladak bokajan LS kende 17 nong labangso kende committee long LA committee long nilike in charge lo central committee pension niliphan nang toidu lasi alang li rai kom niliphan batai si pulo phun nang kuri amasi alang li pulo nang like ladak surpathar ke nangchi phudunri
pusi nile pan ke pu la pe nile pan dakena ki yok dori pusi nile pan ke pu masih ni polo nile tum APHLC la pen all lang nili tumulong ninje vertiti APHLC ke ni si arong nang ki e po ete arong nang ki e pote kunat pen si amu giwan lo amu be si arong ki e choji ba klim si wan choji seta atheng pi arong ke the ke arong pi ke jai ka thar lo lage ka do vida chini la pen ke central committee hello hala dak ben si alang ta amu ki wan long si dak surbuthar nang e chok chok seta alang abang ke non arong athi chulik long le ko penta arong si pidam peji po ya si matharong jai kathar alang phan nili ki pu gang tu bang ke kanghon raikom terang phan inghon o aning chiru je mene pusi nili tuma committee la helo ho la ke present dobo ma committee lo nili tum hola soto pulang alang raikom terang bang ke candidate phan aning ge dog dipen pinangan ili tuma phan apresar do posi kosonji masar polo o la so committee ke raikom terang phan ke president padupon kok nang ili tum plung phitno lake party principal do pot amuk working president mangke la sar mohon rong pi phan le pipo na posi dak working president ta dak du koklo working president bang hini dak ke bipon hala boron bi puta du dak la ka do ka we komitian ke non tum chi sitting thip la neli pian da kalang lo sen surubuthara constituency committee side lo setami alang atumi BJP phutu ba chikup dun po bangke ithe bangke alang mithangsi ka chetherak lake jai kathar banda respect pipe det lapen LA tumhanta respect pipe lapen ke constituency hijan banda alang respect PPC ke dam tang ke jai kathar basi demokrasi aron dam det Hitler boselang tum ningche pon hala paklang solong hot ke setami atumi bangalang lise against wrong lo Hitler wrong lo lasi ajar party no punosta principal la teng ben dam nang jia ke nang sot pusi sarjai kathar ke alang li phan plung play setami atumi ke alang li na hokta party je pin ben si alang li dam juilo la se alang li ki dam ke nili tum thang ta loss le lake nili tum non ta do thip la pen ke alang li candidate phan sinang dun chot an vet lo haprang benta APHLC ratchari la pen ke khai phan ka ching hona sentiment bang alang li ave bapuram terang phan ticket place de ramat alang li bang non bang ke BJP dun jui tangte BJP long ke dun alang li jugot phan da candidate thidam unangi alang li ba bang troxy hoda candidate ke hangdo alang li hala tuma phan ta alang li candidate aphan si ke chi chaklo mante nili arjun tungla lakha inquiry troxy durbagri MSC consensus ke parlo upper daithor youth atumpent MSC research stock bi phan kachuru pajirpon non ki khibom MSC research stock bi pen durbagri MSC consensus arlo angkang penangan ka chingthur asai ke deng pon along thek pon longsi alang li tumpen ning aklong pen ningang sam pajirpon lapen ke bang silang arnis tami MSC ki likhot sami MSC research stock bi phan ke pahai dun ji phan si un an pen chirap che tudun pu si pherang ke thin ning jepon han boka pen Robinson killing karbi long reberta anathu bhitambe ni tuma phan development asai punon bunjara hempen chenglok open stage ni tum phanang pi water harvesting lapen JJM a program aputhak adon tin lang nang pabuwor ni tum phan development nang wan pi vik an lasi ni tum lason son MSC aphan ni tum ke nining che thepik lapen ining arong pik alang liason ni tum phan nang ke dodon thekapot lapen nang ki rap thekapot lasi ni tum mathalo penawarni loring thipilong Narendra Modi ke wang jia program hot sitame nitum lan so se munit ke paong dun thek jia phan pu nitum yudatum thursi nitum piniarni nilitum apar dihoria PS arada tum phan sitame nitum rong dam si nitum ase ke the bluetooth pen nitum an announce lo lapena kopini ke budbar bojar ladak budbara hithi lasi labang so bojar long tame ni tum ase ke thipen kado ka ve rada tum fan sitame parjudun lo mane penna ba meeting along kado ka ve tak kidun perjia phan itum asar itum phan an nga ching hona pot itum amahang ing mordun nangji po joine sinitum labang so akam tak claim pilo lapen non ke wang jilang election sitame nitum an so se claim chipiduk pidunji lapen alang phan ke pahai dunja phan itum yudatum do tip sinitum claim pidun pe meji lapen apar dhiria PS penitum first class mate first position ke wan je phan mate 1 lakh ke wan je phan sita minitum do de sang se pen election a rohita minitum claim chipaduk pidunji posinitum semi deng lo lapen chichak thip lo tang thela apar dhiria PS pen dang tum loring thepia long nolen ro mudi ke wang ya long ko an bak armu setong dunji nitum
kedam tang meeting long cicak dun lo nitum pen akithia tum dak local committee president secretary tum pen lampi dun lo nitum adim pen bang pharohini an armu ke toidun po pusi nitum chisik lo la pen amonita nitum towi alom ta dode sang se nitum list kori lab lo thik lab lo la pen basita me nitum puling along hum pliwang ji lalo tang te yu tum abang ko an ba chitong du ni gi tang te nitum yudatum det nitum bang pharoisi kalite bang phokke bang nitum chetong ji nelimen ke long kiring ti neli ladak apardhuri rong piswarong lapen ladak apardhuri ap polling station pa neli non lamning je bom joro lo to tang te ake hai pini la bang so program long tenang li hin pen ko pilo ipu dunji ke to nili akero paper pig lo pini nili labang so program long nili ithina dalam gining je bang ke la hello je ining chi rot kut pen ba nili ninga klong pen la pen ke nili dwarbaguri arat aning kamatha lam se nili thanji lasi nili tum dwarbaguri arat ongdung atum mate la kaching thor wai sar pendang lok la ka do kawe aputhak nili tum sarkar pinang ne lo sarkar la nang ne lo pa kardom pen sinili nang le tum han kardom nang pajir lo lasi nili ithevera lunlunji lasi labang solun nili tum local mesi ake hai richard tok biafan panongsi labang solun nili sonselo lasi labang solun nili thethom baksilun chaji lasi nang nelo bang phula nang nelo sarkar la nang nelo bang phula nang nelo duar baguri arat sipulo nang nelo bang phula nang nelo kadom tang te la bang solun jir nang li si sonse ma makaprek atum si naga sonse pilo nili labang solon ke sonse nili ninga klong pen nili akamatha jakong pen an matha si mane dwarbaguri arat kidam tang ko anlo ne MAC nang thur bomlo la pen nang klang bomlo la pen apir thiata do piglo setame nili tum non architect don long kaching thur pen ining karong chen la pen youth la pen la ka do kawe ke parung soi ke la non adu mate la non ke do bom non sitting a MAC ake hai tok bia sang ho ki japon sinilitum ke baprang pon che thek pon long la sinilitum nalitum media hoya phanta kardom pen ninga klong pen labang so sarkar pathir thip nang po kardom nanglitum phan pajir don si nililam the ington pon koklo kardom nilimen la ke dilip hanse nilidak men hanserong lapen nili labang so nili ni political long nili cherap dunde setame nili alpu thang tawe setame nili ninga klong pen ke support mate nili ning ke dok mate nili ning ke hang nili ninga klong pen si un an nili jakong dan pen kam cherap dun po la hello